Ilungnat nau, chule lunghan nau, lhaset nau, lam chom chom a igol lal na ho um kha jongle, tuin hiche jouse chu Pakai ngaidam chang pumin Pathen thu ngaikhom dingin kigo tau hite ti chu Pakai mina kahin tepna ahi e. Tujan a ikihoulimna diuvin Second Corinth bung 4 chang 16 lam hi kahin simdoh nomin, Paul in Corinth mite henga lekha athot anina, bung 4 chang 16. Hin simphong kating, 17, 18 jong chu kahin sim tha ding ahi. Hijeh chun kalhadah hih hel ui. Ahin, kami ponung u akem jing jing vangin, kami sungnung u aniseh in athah cheh, athah cheh jon ahi. Ijeh inem itile, chomkhat jeng cha dinga kathoh jiu hesoh gentheina jangkhai hin, tonsot kemlou loupina chu hasema eisempeh be jing jeng u ahi. Muthei thil kat louvin, mulou thil chu kakat jo uve. Muthei thil chu chomcha khat a ding ahin, mulou thil vang chu tonsot a ding ahi. Isimdoh u Pathen thu ahi, athuneipan eiho jouse a din phatthei eiboh peh tauhen. Thupi a gah tahlang ding hile, tuni jan a thupi a gah tahlang nom chu, khovah chate mi sungnung chu thah cheh cheh ding ahi. Ahiloule mi pengthah khat, mi sungnung, asungnung chu thah cheh cheh ding ahi, tia jong seithei ahi. Bible in sim tauvin, hijeh chun kalhadah hih hel ui. Ahin, kami ponung u akem jing jeng vangin, kami sungnung u niseh in athah cheh, athah cheh jon ahi ti Pathen loupina chang hen lang. Tunia hung kikhom houbung mi atahsan cheh jouse koma ikihoulimna diuva kadeisah chu hiche chu ahi ne. Christian kiti Jesu Christa tahsan nungjui ti chu Christian tia kisim ahin, Christian tahsan chate chu Christa a khovah chate hina jong changa ihi tauvin ahi. Khovah chate ti chanvo jong changa ihi tauvin, hijeh a chu solchah Paul in Corinth mite henga lekha ana thotna, kami ponung akem jing jengin, ahin, kami sungnung athah, aniseh ati nalai hi. Aniseh in athah cheh, athah cheh jenge ati hi. Koma ana sei chu ahi ne. Ipi jeh hintem, ajeh ipi hintem na, mi sungnung, sapten inner man. Hiche solchah Paul a mi sungnung hi aniseh a thah cheh, thah cheh jeng ahi. Hichea kona chu lhagao hinkho hi, ama lhagao hinkho hi, hiche chun apuihoi a, akhantousah a, ga aso ahi, ti jong hi ihet tha diuvin iseidoh nom in ahi. Chubana, hiche chun ama tahsa lhagao a hi kipana ahin sosah a, hiche kipana dimset puma chu, kipana thupha aseiphong ahi. Hiche akipana hi, kimo, mo kipana meimei hipon, kipana alungsung lunggil a kipana aneipa chu ahi nahi. Hijeh chun hichea kon hin thil thum hin sei masa leng. Solchah Paul alungsung kipana anei jing jeng ahi nahi. Hijeh a chu solchah Paul chu lunglha lou helin aum in ahi. Solchah Paul hi lunglha lou helin aum thei jin ahi. Aman ahinkho a ipi iti ding hijongle, Christa a um, ahinkho, alhagao apehlut pa jeh a chu lunglhahna himhim hi, solchah Paul hinkho a hi kisei poh lou, aphah poh lou, nei jong anei lou ahi ti hi, iseidoh nom in ahi. Christa hinna thupha aseiphong jong chimtih neilouva hi amason jing thei ahi nahi. Chutah le, atohna a jong, ijat in genthei henlang, hahsatna hen toh henlang, ijat in lunglhah daina ding um jongle, lunglha dai lou hela, kipah tah a, gospel, kipana thupha hi, ahinkho a, achepi jom jing a, asei jom jing, atoh jom jing ahi, ti hi mudoh thei jin aum in ahi. Ipi pen tah chu Paul in, chubanga, ahilouleh hibanga, akipapi hintem? Ipi a chu Paul hi chubanga kipah pah jing hintem? Thildang imacha ahipon ahi. Aleiset hinkho bei jongle Christa toh loupi tah a kaithouva aum ding chu agel a, akipana chu chul theilou ahi nahi. Chutah le atoh ho jouse jong chu jangkhai asah mama jing ahi. Ipi ham solchah Paul in atoh chu, himto chemjam a min gihna abolna jong aumda pon, songa aseuva, athia adalhah uva, thisan naisan puma hung sochatna jong aumin, nihchen ponbei thil tampi hahsatna gentheina atoh ahi ne. Ahivangin, Christa toh loupi tah a kaithou tha aum kit ding pa chu agel a, hiche kipana chul theilou toh chun, lam ajotna, atoh ho jouse chu jangkhai tah a atoh thei ahi ti hi iseidoh nom uvin ahi. Abana, solchah Paul hinkho a asei kit khat chu anisih in akem jingin ahi. Solchah Paul hinkho chu anisih in akem jingin ahi ati chu. Kami ponung hi nisih in akem jing e. Hichea kami ponung ati hi ipi chu aseina ham tile, atahsa hinkho monmang thei, hiche tahsa phe, ahilouleh ajou in jong lai sauvin, hiche leiset pon in atin na, hiche tahsa phe hi akem jing e ati hi. Wasting away ti. Chuchu Greek paovin, Greek miten diaphthaeteria, thairetia tiuvin, hichun akoudoh chu ipi ham tile, atahsa kum tamtah, avouvui a hat jou talou, kemsoh ta, molha ta, tia tina ahi nahi. Hia chu Paul in asei chu, kami ponung akem jing jenge ati hin, aleiset hinkho kem jing dan le, bolgenthei atoh a, kigimbolna ho a kona atahsa alhahsuhna, atha alhahsuhna, hiche hinkho che dan ho chu aseina ahi ti hi anina in iseidoh nom u ahi. Aban kit na chun, solchah Paul in, kami sungnung anisih in athah cheh, athah cheh jon ahi, ati hi ipi aseina ham ti hi ivet kit nom uvin ahi. Hichea mi sungnung ati chu ipi tina ham tile, ama chu lhagao a pengthah, ahilouva le Pathen lhagao in asemthah, renew, tina ahi le. Abana, amapa ham, amanu ham chu koi hijongle, koi hijongleu hen, alhagao chu chonsetna, aman thah ding sa chu Christan lhagao hinna apeh ahitai tina ahi ne. Langkhat a sei ding chun thilsem thah, new creation na, ahilouleh tahsa thah, new self tia jong sei thei ahi nahi. Mihem khat a dinga atahsa sunga asungnung pen le agil pen chu hiche lhagao chenna isung u, ilungthim sung u hi ahi. Ti jong hi ihet tha diuvin iga tahlang nom uvin ahi. Hiche mi sungnung chu mihem lungsung gil, sappao a chun inner core of heart atin. Hiti chun kiledoh le dihpen di dan ahi. Mi sungnung ati hi mihem lungsung gil, ahilou lunggil sung iti diu ham. Inner core of heart tin kisei le dihpen dingin akilangin ahi. Hijeh a chu Pathen sohpa Paul chu anisih in asunga Lhagao Theng achen jeh chun alhagao hinkho chu athah cheh, athah cheh jengin ahi. Hahsat gentheina, gimbolna, itobang toh jongle ama dinga chu hahsamna himhim chu umlou ahi ne. Hiti tah sanga chu songtahna chem kinolhem banga hi hem cheh, hem cheh, hat cheh, hat cheh jo ahi dan akimu thei jin ahi. Pathen Lhagao Theng asunga cheng chun thahatna apeh a, ama hi asem tah ji, asem hoi ji hin, hiche chun ga ahin soh a, mi tamtah dinga neh thei, don thei, Apostle Paul, kipana thupha seiphong, mitheng Paul hung hi ahi nahi. Hijeh chun khovah chate, Jesu Christa a hinna nei tahsan chate jong, nisih a lhagao hinkho semthah a um jing theina dinga hi, i lhagao hinkho, i lunggil sung u, kipana pa hi, athah ding pa hi poimo ahi, ti hi i seidoh nom uvin ahi. Abana, khovah chate banga chontheina dinga ihinkhouva ipeilhah dingu thil aumin ahi. Ithupiu chun, khovah chate mi sungnung chu athah cheh cheh ding ahi. Ahile khovah chate banga ichontheina dinguva chu, ihinkho thah theina dinga chu peilhah ding Bible a thil tampi aumin ahi. Ahin, khat iseidoh nom u chu ipi ham tile, tahsa lam lunggel ho peilhah ding ahi. Hiche toh hin lamjot khom lou ding ahi ati ahi. Ajeh chu Bible in aseiyin ahi, tahsa lam lunggel chu lhagao douna ahin, tin kichehtah in Galatia bung 5 sung chu isim a le akimun ahi. Hiche tahsa lam lunggel ho chu ipi ipi ham, jonthanhoina, thenlouna, huhna, milim houna, doichoi, kinah, kinel, kimitthip, lunghan, loitumsem, kilangkhin, kibungkhin, kithangse, jukham, altolgul nupbol, chule adangdang tampi aumin ahi. Hiche ho jouse chu tahsan cha, khovah chate khat in apeilhah ding, achepi lou ding, anei lou ding ahi nahi. Jonthanhoi, thenlouna, milim hou, doichoi kiti ho hi Bible a Noah khanga mite chunga ana umin, Pathen lunghan jeh in twipin ana sumangin ahi. Aban khangin Sodom Gomorrah akile hei jeh un Pathen ngaidamna ana chang uvin ahi. Tulai eiho Christian khang 21st century khanga jong hin hitobang hi aumda lou ahi. Jonthanhoina iti jongle seilouva mang, thenlouna iti jongle koima atheng chamkim kium lou, tahsa a jong, lhagao a jong, milim houna iti teng jongle gacheu hitin, milim semthu khat a anga gaboh khop khalkhal hih jongleu hen, Pathen sanga aphattheina ho iboipiu jongle milim hou ihinau tahlang nga ahi. Ahilouva ahile, houin kai sanga, Bible sim sanga, hoilai ham khat na thil khat kingailu jo, houin kai toh kipel liuva, ipi ham khat gakibol, tahsa ngaichat ho gakisubulhit. Hiche ho jouse chu Bible a milim hou tia lah thei ahi ne. Abana, kinel kinah iti ho jong akipeilha poi. Kimitthip, lunghan, loitumsem, kilangkhin, kibungkhen, kithangse, ti kit in ahi. Hiho jouse hi houbung lhagao kiloikhomna jong um thotho ahi ne. Houbung kiloikhomna jong atumtuma loitumsem nom tam, vengsung, khosunga jong loitumsem nom kitam ahi. Ipi ham, kikhen nom lou sasa, kikhen thei lou sasa, kikhen teitei ding ti nampi khat jong ihiuvin ahi. Hijeh chun hitobang ho jouse hi tahsa lam lunggel ahi ne. Abana chun jukham, altol, golnop ati kit. Hiche ho jouse hi tu 21st century Christian niti hung hinau, kum 100 ihung hinau sunga jong hin abei dih pon ahi. Hiho jouse tahsa lam lunggel ho hi, khovah chate, ahilouleh mi pengthah Christian kiti tahsan cha khat in achonna dinga, ihinkhouva ipeilhah teitei dingu, ineilou hel dingu, Bible in eithupeh u le tujana tunlhah a ithupiuvin adoi chu ahi nahi. Abana, khovah chaten ihinkhouva inei diu chu ipi hung hi kit tam? Ineilou diu, ihinkhouva ipeilhah diu ama hile, ikilahlut diu, inei diu jong chu aume tina ahi nahi. Hichu ipi ham tile thil dang ahipoi, lhagao ga inei diu ahi. Lhagao ga, mi pengthah tahsan cha, khovah chate tia kisim khat chun lhagao ga aneilou le, Christa nung ajuina mo ahi nahi. Hiche lhagao ga ho chu ipi ham? Ngailut, kipa, cham, lungmon, thohhat, mi hepi them, phatna, tahsan umtah hi, mi lungneng, ama chang kitim them. Chule adang dang tampi aumin, hiche ho jouse chu ilungsung laigil uva hi mun anei teitei ding ahi. Mun alo ding ahi. Hiche lhagao ga chu ahung puso teng le, ingailut nau chu mite neh thei, sim thei, don thei, Christa dinga ipahdoh nau hi ding ahi nahi. Hia chu hiche in seiyu, lhagao ga ho jouse hi Christian khat chun aphatsah a hitobang hinkho hi aman ding, gadoh teitei ding ahi. Hijeh chun Pathen in, Christan eikou nau hi ga so ding le ga nei dinga eikou ahin, aga hoi dinga eilhen u ahi, ti hi tunin iseidoh nom u ahi. Hijeh chun solchah Paul in jong ahinkho a, chunga kisei, ajou a hin seiyu, lhagao ga ho jouse hi anei a, vannoi leiset chonna, nopsahna, hoithona, hinkho jouse hi apailhah a. Ahinkho a Jesu Christa dinga hinkho ahung kikhel nikho a pat na chu ahinkho lhumkei a thi chan geiya pangdat chan ahitan ahi. Jit le vei a kihoi, kihi koi talou ahi nahi. Hia chu nung jong nung chon talou, lha jong lhasam talou, ti hi Acts bung 9 khu isim a hile, kicheh tah in akimu nahi. Hiche jeh a chu aman, kami punung akim jing jeng vangin, kami sungnung hi nisih in ati hi, nisih in athah cheh, athah cheh jon ahi, tia ngampel a asei ahi. Hiho hi eiho tahsan chate, khovah chate, tia kiminvo ho vetton thei tah, ahilouleh jui thei dinga alou theilou thusim khat chu ahi nahi. Hiche Paul in kiletsah tah a, hitobang thu hi Corinth mite henga athotna chu ana sei ahi nahi. Hiche hi ipi jeh ham ti ngaito khamset jong hithou ahi. Hia chu nang jong kei jong Christa nungjui le acha a sima um ihi tah jeh u chun, ilhahsam theinau hinkho tamtah um ding ahi. Ahilouva le, ilhahsamna diu mun tamtah jong hung um nante. Hijongle, tunia iseidoh ho, Paul hinkhoa kona ikitilkhou uva, hitobang lhahsamna thei kokhuh a kona chu ihung doh uva, tahsa lam lunggel ngaichat ho jouse chu ipailhah uva, lhagao ga ineipi diu ahi, tahsan cha khat mi sungnung hi thah cheh, thah chehna dinga hi Christian hinkho lamsao hi ijot u angaijin ahi ti hi tunin iseidoh nom u ahi. Hia chu khovah chate bangin chon un. Khovah chate mi sungnung chu thah cheh, thah cheh ding ahi. Khovah Jesu Christa tahsan mi khat chu ami sungnung chu thah cheh, thah cheh ding, hal cheh, hal cheh ding. Itiham khat na ilhahsam uva, ningkum a taona thumvei mang ten tukum a nivei iman u le dih talou ding ahi. Ahilouva le houin phatseh a kai ten, idei phat phat na ikai uva, lhahsamna chi chom chom inei uva le dih talou ding ahi. I Bible u le ithupiu chun, Christa pengthahna nei, khovah chate mi sungnung chu thah cheh, thah cheh ding ahi. Hichu ama a um ahi. Aman akisem thah ding, lhagao ga aneipi a, hichu chu ga asopi ding ahi. Lhagao a hinkho kalsang isei be theina ding uvin, tuni jana iseidoh u thupi le Pathen thu ho hi ibonchauva dingin Pathen in eimalsompi u hen lang, eiho jong lhagao hinkhoa kalsang isei be theina ding uvin, khat le khat kitilkhou u hitin, khat le khat kihabol u hitin, i Christian hinkho hi ga so hite ti hi tuni jana phat chomkhat ikihoulim nau hintin, iseidoh ho jouse, athuneipan ibonchauva dingin phatthei eibohpeh tauhen, kakipah e.